Okay, welcome back once again to all my dear students. Today we are going to start about the aromatic compound. Right? Now, aromatic hydrocarbon is also known as the alene compound. Let us see that aromatic hydrocarbon. Aromatic hydrocarbon. Right? What is aromatic hydrocarbon? You have to know that aromatic hydrocarbon is also known as the alene compound. Right on here. Aromatic hydrocarbon is also known as what? Alene compound. Right? Okay, it is also known as the alene compound. Now we can also say that most of these compounds possess the fragrance as a characteristics, due to which they are known as the aromatic compound. उसकी जो characteristics है ना वो fragrance जैसी है, right? So that's why we can say fragrance को हम ऐसा बोलते हैं aroma, and that's why we can say it is an aromatic compound. इसके हिसाब से हम ऐसा बोलते हैं कि उसको क्या बोलते हैं? aromatic compound. कि उसकी प्रॉपर्टीज कैसी है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स फ्रेग्रेंस जैसी है. सो आई कैन से दैट मोस्ट ऑफ दिस कंपाउंड possess fragrance that is the fragrance aroma characteristics. Understand? And so, due to which they are known as an aromatic compound. Due to which they are known as aromatic compound. Aromatic compound. Understand? कि उसकी प्रॉपर्टीज किसी है, कैसी है? तो जस्ट लाइक अ फ्रेग्रेंस. ओके, फॉर एग्जाम्पल चलो हम एग्जाम्पल लेते हैं कि जस्ट लाइक ऑर्गेनिक कंपाउंड. हम ऑर्गेनिक कंपाउंड की बात करें तो कैसे एग्जाम्पल आएंगे? जस्ट लाइक सी हियर, यहाँ पे अगर मैं एग्जाम्पल लेता हूं, ओके फाइन, हियर सी एज जस्ट लाइक एग्जाम्पल इट इज प्रेजेंट इन बिटर आलमंड, क्लोव्स, बिशप सीड्स एक्सेट्रा have a specific smell. उसकी स्मेल कैसी है? तो एरोमा जैसी. अंडरस्टैंड? it is present in, किसमें प्रेजेंट है? bitter almond, then we can say it is a clove, then bishop seed, उसमें ये प्रेजेंट है. इज इट क्लियर? सो हैव अ स्पेसिफिक स्मेल एंड हैव अ स्पेसिफिक स्मेल. उसकी स्मेल भी स्पेसिफिक है. इज इट क्लियर? राइट? सो दे आर कॉल्ड एज एरोमेटिक कंपाउंड. ऑर्गेनिक कंपाउंड containing carbon and hydrogen showing aromatic characteristics and are called aromatic hydrocarbon. So I can say that organic compound में क्या है? कार्बन और हाइड्रोजन. कंटेनिंग कार्बन एंड हाइड्रोजन, right? Showing aromatic characteristics. which are known as क्या उसको बोलते हैं? एरोमेटिक कंपाउंड. are called aromatic compound. अंडरस्टैंड? उसको एरोमेटिक कंपाउंड बोलते हैं.
Is it clear? Now the first member of aromatic hydrocarbon is benzene. Let's say the first member of aromatic hydrocarbon is what? Benzene. पहला मेंबर क्या आएगा? तो benzene, right? And the other member, or you can also say that other member of aromatic hydrocarbon forming homologous series having general molecular formula, उसकी general molecular formula कौन सी है? CnH2n - 6n. है क्या राइट? जनरल molecular formula I can write down here CnH2n - 6n. Is it clear? Where m, that is the number of ring in the cyclic structure. Where m, that is equals to number of ring in cyclic structure. Is it clear? Okay, so all these things you have to know. Now a cyclic hydrocarbon containing benzene ring are known as a benzenoid. Let us see. Here I write down cyclic hydrocarbon containing benzene ring are known as, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं are known as a benzenoid. Is it clear? And you can also say when the cyclic hydrocarbon do not contain the benzene ring, when cyclic hydrocarbon do not contain benzene ring are known as non-benzenoid. उसको हम क्या बोलते हैं? non-benzenoid, right? Some examples. चलो पहले तो ये सब देख लो. ये बेसिक था कि एरोमेटिक कंपाउंड क्यों हम बोलते हैं, क्योंकि उसकी जो स्मेल है ना वो एरोमा जैसी है, और एरोमा मींस फ्रेग्रेंस स्मेल. दैट्स व्हाई इट इज नेम्ड एज एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, राइट? सेकंड पॉइंट हमने डिस्कस किया कि किस में प्रेजेंट होते हैं. तो बीटा आल्कोहल हाइड्रोजन सबस्टेंस है तो उसमें ये स्पेसिफिक स्मेल होती है. ऑर्गेनिक कंपाउंड containing carbon and hydrogen, that is showing aromatic characteristic are called aromatic compound. And the first member of aromatic compound, कौन सा फर्स्ट नंबर आएगा? बेंजीन. Then after the general molecular formulas, कौन सी? CnH2n - 6n. or what is n? Where the n is the number of rings or in the cyclic compound. Understand? Or cyclic structure. If in the cyclic hydrocarbon, if it contains the benzene ring, then it is called the benzenoid. And if it is not contain the benzene ring, then it is called the non-benzenoid. Note down all these things. Then after we are going to discuss some example. चलो इसका एग्जांपल देखते हैं. अब फॉर एग्जांपल जस्ट लाइक अगर यहाँ पे ऐसा स्ट्रक्चर है, यहाँ देखो यहाँ पे डबल बॉन्ड और डबल बॉन्ड. सो वी कैन से इट एज अ बेंजीन. इसको हम क्या बोलते हैं? बेंजीन, राइट? अगर इसका स्ट्रक्चर ऐसा है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे डबल बॉन्ड और यहाँ पे CH3. So this we can say it is a toluene. Understand? Right? अगर स्ट्रक्चर ऐसा है,
यहाँ पे डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, तो दिस वी कैन से इट इज अ बाइफिनाइल, इसको हम क्या बोलते हैं, बाइफिनाइल, अंडरस्टैंड, इज इट क्लियर? देन आफ्टर इफ द टू एरोमेटिक रिंग इज देयर, अगर इसका स्ट्रक्चर ऐसा है, यहाँ पे डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड और यहाँ पे डबल बॉन्ड, सो दिस वी कैन से नेप्थालीन, I can say naphthalene, understand? Other three ring is there, just like the structure is just like this, double bond double bond double bond, यहाँ पे double bond, so this we can say it is a anthracene, understand? Then if the structure is just like this, just like this structure, right? डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड और एक डबल बॉन्ड, see here, this we can say it is a phenol-3, I can say phenol-3, and last one we can say naphthalene, if the whole cyclic ring is there, just like this, 1 2 then 3 and then 4, right? And this type of structure is there, double bond, यहाँ पे double bond, यहाँ पे double bond, यहाँ पे भी double bond, right? So this we can say it is a naphthalene, right? Or you can say naphthalene. Is it clear? So all this we can say is a cyclic compound in which it contains the benzene ring. So we can say it is a benzenoid. Is it clear? So all these things you have to know very well. चलो note down कर लो पहले. Okay, now next one, नेक्स्ट पॉइंट, चलो नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करते हैं कि नॉमेनक्लेचर एंड आइसोमेरिज्म. सेकंड पॉइंट दैट वी कैन से nomenclature and isomerism. Okay, चलो पहले तो बेंजीन कंटेन 6 कार्बन एंड 6 हाइड्रोजन एटम which are identical and they do not have the isomers, right? I can say that first point, that is benzene contain 6 carbon and 6 hydrogen. Okay, benzene में क्या है, 6 कार्बन और 6 हाइड्रोजन and atom which are identical and they do not have isomers. उसमें isomers नहीं है and they do not have what isomers उसमें isomers है नहीं. Is it clear? When any carbon of benzene substitute its hydrogen, it gives monosubstituted benzene. As for example, अगर बेंजीन में से हाइड्रोजन का सब्स्टिट्यूशन होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, मोनोसब्स्टिट्यूटेड बेंजीन. फॉर एग्जांपल, when any carbon of benzene atom, when any carbon of benzene atom substitute
right? When any carbon of benzene atom substitute its hydrogen, it gives its hydrogen, it gives क्या मिलेगा? मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन. It gives mono substituted benzene, right? इसमें क्या मिलेगा बेटा? Mono substituted benzene. It also does not have any isomers, and it also does not have any isomers. Now you all know that what is isomers? Having the same molecular formula but different structures, right? Is it clear? So let us suppose if we take some example of mono substituted benzene, then which are the mono substituted benzene? Let us see here that mono substituted benzene, just like the example अगर हम लेंगे तो अगर ये बेंजीन है, राइट, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ क्लोरीन. So what is the name? Chlorobenzene. I can say chlorobenzene. Is it clear? Next one, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ ये बेंजीन है, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, and here NO2. See here that hydrogen will be substituted by chlorine. Hydrogen will be substituted by NO2. So this we can say nitrobenzene. Is it clear? Now, if the hydrogen will be substituted by Cl3, so we can say it is a toluene, or you can also say methyl benzene. इसको methyl benzene भी बोलते हैं. So this we can say methyl benzene. And if the hydrogen will be substituted by ethyl group, just like a CH2 and CH3, so this we can say it as a ethyl benzene. Understand? Ethyl what? Benzene. See here, we can say that here this is the mono substituted benzene, क्योंकि यहाँ से एक हाइड्रोजन का सब्स्टिट्यूशन हुआ, इसकी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बात करके आप ऐसा भी लिख सकते हैं C6H5 और Cl. Understand? Is it clear? Right? So एक हाइड्रोजन का जब सब्स्टिट्यूशन होता है तो उसमें कोई आइसोमर्स पॉसिबल नहीं है. क्यों? क्योंकि ऑल द 6 कार्बन एटम इन द बेंजीन रिंग आर आइडेंटिकल, राइट? अगर ये CH3 यहाँ पे लिखा हो तो भी इसका नाम तो मिथाइल बेंजीन ही आएगा, यहाँ पे लिखा हो तो भी मिथाइल बेंजीन ही आएगा. बट now when two hydrogen of carbon atom in the benzene is substituted, then we can say that 3 different isomers are possible. Let us see here, but यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि when two hydrogen of two carbon, when two hydrogen of two carbon atom in benzene क्या होगा? are substituted. अगर दो हाइड्रोजन सब्स्टिट्यूट होते हैं, then the benzene have 3 isomers. Then the benzene have how many isomers? 3 possible isomers. चलो देखते हैं कौन से 3. तो we can say example ऑर्थो, मेटा एंड पैरा. यहाँ पे लिखता हूँ एग्जाम्पल. एक आएगा ऑर्थो, दूसरा आएगा मेटा और तीसरा आएगा पैरा. So there are 3 possible isomers when the 2 hydrogen will be substituted on the benzene. If the substituted group on carbon in the benzene are on 1-2 position, 1-3 and 1-4, then the nomenclature is prefix. Let us suppose अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि if the substituted groups on carbon, if the substituted group of carbon, substituted group
on carbon in benzene, on carbon in benzene, अगर in benzene are on 1,2 position, are on अगर 1,2 पोजीशन है तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं ऑर्थो, राइट? प्रीफिक्स ऑर्थो विल बी एडेड, राइट? देन अगर 1,3 पोजीशन है तो उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं मेटा. दिस इज द प्रीफिक्स. What the prefix will be added. And अगर 1,4 position है, then we can say it is a para. Understand? So these are the 3 possible isomers in the benzene. मैं एग्जांपल देता हूं. अगर as for example, चलो एग्जांपल देते हैं कि अगर यहां पे बेंजीन है, देखो, और डबल बॉन्ड और ये CH3 है और यहां पे भी CH3 है, तो दो, तो दिस इज 1 2 3 4 5 and 6. इज इट क्लियर? ओके, सो यहां पे देखो 1 2 3 4 5 and 6 is there, right? So now here we can say that first second carbon atom का क्या है? मिथाइल ग्रुप है. तो if I want to write down the IUPAC name, then it is a 1,2 dimethyl benzene, 1 2 dimethyl और बेंजीन. यहां पे ऐसा लिख सकते हैं, राइट? अगर यही ऐसा है, डबल बॉन्ड यहां पे CH3 और यहां पे CH3, ये देखो, तो यहां पे 1 2 3 4 5 and 6, तो 1 3 डाइमिथाइल बेंजीन, तो 1 3 डाइमिथाइल और बेंजीन. और लास्ट में अगर ये ऐसा है, डबल बॉन्ड और यहाँ पे भी CH3 और यहाँ पे भी CH3, then we can say that 1 2 3 4 5 and 6. So this we can say 1 4 dimethyl or benzene. Is it clear? So 1 2 1 3 and 1 4. So all these things you have to know very well. इसको हम क्या बोलते हैं? अगर इसका मुझे कॉमन नेम लिखना है तो 1 2 तो क्या बोलते हैं? ऑर्थोजाइलीन. दिस इज द कॉमन नेम, राइट? जाइलीन, दैट इज द कॉमन नेम. देन यहां पे मेटाजाइलीन और यहां पे पैराजाइलीन. ये देखो, ये ऑर्थो मींस O, मेटा मींस M एंड पैरा मींस P. तो 1 2 पोजीशन पे सब्स्टिट्यूशन होते हैं तो उसको हम ऑर्थो बोलते हैं. 1 3 है तो उसको हम मेटा बोलते हैं, और 1 4 है तो उसको हम क्या बोलते हैं? पैरा. अंडरस्टैंड? So these things you have to know. So all these are the possible isomers of what? When the 2 hydrogen will be substituted in the benzene ring. Is it clear? So all these things you have to know. Okay? Then next one we can also say that let us suppose if I write here just like यहाँ पे अगर more than 2 हाइड्रोजन will be substituted, यहाँ पे CH3 है, देखो यहाँ पे, और यहाँ पे NO2, ये भी NO2 और ये भी NO2, right? And if you want to write down the name, then what is the name? 1 2 3 4 5 6. I can say 2 4 6 trinitro and benzene, methyl benzene. You can say 2 4 6 trinitro
methyl benzene, or you can say 2,4,6 trinitrotoluene. Toluene है ना, 2,4,6 trinitrotoluene. Is it clear? You can also say TNT, उसको हम TNT भी बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कितने हाइड्रोजन का सब्स्टिट्यूशन हुआ? 4. अंडरस्टैंड? सो दिस आर द, इफ ओनली वन, यहाँ पे देखो पहले तो हमने आइसोमर्स की बात की कि एरोमेटिक कंपाउंड में आइसोमर्स कैसे होते हैं। तो बेंजीन में देखो कि बेंजीन में कोई 6 कार्बन और 6 हाइड्रोजन है, सो देयर इज नो पॉसिबल आइसोमर्स आर देयर। बट इफ one hydrogen will be substituted on the benzene, then also there is no possible isomers. But when two hydrogen will be substituted, then there are 3 possible isomers. Which are they? So there is a ortho, meta and para. If 1,2 position is there, then we can say ortho. 1,3 is there, then we can say meta, and 1,4 is there, then we can say para. So these are the examples. Okay? So all these things you have to know. Okay? चलो note down करो, फिर बाद में हम देखते हैं structure of benzene. Now, let us see the structure of benzene. Okay. Now, what is the structure of benzene? Which scientists first time obtained the benzene from illumination of gas? That is the Michael Faraday. Faraday, that is the name of the scientist who has obtained the benzene from by illuminating of gas. So let us see first of all the structure of benzene. Structure of what? Benzene. चलो पहले तो I can say that the scientist Michael Faraday first time obtained benzene from scientist Michael Faraday. First time obtained benzene from illumination of gas. Illumination of gases. Right? Is it clear? Now we can say that then after the next scientist is there is August Hoffman obtained benzene from coal tar. So I can say August Hoffman obtained benzene from coal tar. Understand? There is the next sentence. Then due to the destructive distillation of coal, it gives the coal gas, coal tar and coke. You can say destructive distillation of coal gives coal gas, coal tar and coke. Coal gas, coal tar and coke. Understand? Due to the destructive distillation, you can get all these things. Coal tar has large amount of aromatic hydrocarbon. ये बात भी आपको मालूम होनी चाहिए. And due to the destructive distillation, it gives of coal tar gives toluene, xylene and naphthalene. I can say coal tar has large number of हाइड्रोकार्बन। कोल tar में क्या है?
कि लार्ज अमाउंट ऑफ हाइड्रोकार्बन, लार्ज अमाउंट ऑफ हाइड्रोकार्बन, understand, means large amount of the benzene will be present, understand, and that's why we can say that the coal tar will have a large amount of hydrocarbon, aromatic hydrocarbon. So destructive distillation of coal tar gives, so due to destructive distillation of coal tar gives toluene, xylene and naphthalene, right? Gives toluene, xylene and what? Naphthalene, right? Then next point we can also say that when it will be heated in the presence of catalyst, then at a high pressure, then the we can say that the benzene, xylene and toluene will be obtained. Just like example, अगर हम example लेते हैं कि alkane can be obtained as a result fractional distillation of petroleum. I can say alkane can be obtained by fraction distillation of what? Petroleum, right? Due to the fraction distillation of petroleum, the alkane will be obtained, and when heated in presence of catalyst at a high pressure, when heated in presence of catalyst at high pressure, अगर उसको हीट करते हैं तो क्या होगा? We can form some benzene, xylene and toluene can be obtained. So I can write down here benzene, xylene and toluene can be obtained. Understand? So we can say from here we can say that the more amount of the benzene can be obtained from the coal tar. And now here is the theory that who will obtain which the first scientist who has developed, who has obtained the structure of the benzene. Now let us see that what is the structure of benzene. यहाँ पे हम देखते हैं कि structure of benzene में हम ऐसा भी देख सकते हैं कि with the help of quantitative and qualitative analysis of benzene, the ratio of carbon and hydrogen atom is found 1:1. The ratio of carbon and hydrogen in benzene is 1:1, right? Okay, which way ratio is 1:1. We can say the empirical formula is found to be the CH. इसकी empirical formula क्या है? CH. उसका empirical mass कितना होगा? So empirical mass, empirical weight, that is 30 kg. यहाँ पे क्या है? +1 30. Understand? Molecular mass of benzene, you have to know that molecular पहले तो formula कौन सी आएगी? C6H6, right? Molecular mass, that is, now see the structure of benzene is just like this. So 6 carbon is there and 6 hydrogen will be attached to it. So whenever somebody asks you the question that how many sigma bond and how many pi bonds are present in the benzene ring, so you have to know that this is the sigma sequence. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 and 12. So 12 sigma and 3 pi bond. And the most important thing that you have to remember that in the benzene ring, all the 6 carbon atoms will have the same hybridization. Which type of hybridization? sp2. Understand? Now, how this structure will be formed, that we are going to discuss. Okay? पहले note down कर लो ये सब. चलो
अब हम देखते हैं कि कैसे ये स्ट्रक्चर बना बेंजीन का। How the structure will be formed in the benzene? First of all, on heating, we can say the benzene is a react with the one just like a hydrogen reduction. 3 moles of hydrogen will be there at a high temperature. See, first one I can write down. Then when the benzene is there, C6H6. When it is a react with the hydrogen, in the presence of nickel as a catalyst at a high, यहाँ पे nickel catalyst में लेता हूँ, and this will be take place at a high temperature. तो क्या बनेगा? तो this we can say it is a cyclohexane. तो यहाँ पे कितने हाइड्रोजन आएंगे? 3 moles. Understand? तो ये क्या है? बेंजीन है ना? This we can say बेंजीन, और यहाँ पे this we can say cyclohexane. देखो यहाँ पे डबल बॉन्ड नहीं है. You can also write down C6H12. C6H12. That is a cyclohexane. Right? Second reaction, just like अगर बेंजीन का क्लोरीनेशन होता है, 1 mole of benzene is react with the 3 moles of chlorine. यहाँ पे देखो C6H6 benzene. When it is react with the chlorine, in the presence of ultraviolet light, I can write down ultraviolet light. Okay? तो क्या मिलेगा? तो यहाँ से बेंजीन में से 6 हाइड्रोजन का सब्स्टिट्यूशन होगा और उसकी जगह पे क्या लगेगा? तो क्लोरीन होगा। तो यहाँ पे देखो कि यहाँ से ये Cl1, 2, 3, 4, 5 और 6 pi bond break हो गए, right? And on both the carbon, so such a reaction we can say is an addition reaction. हमने पढ़ा कि यहाँ पे pi bond है ना, ये बेंजीन का स्ट्रक्चर ऐसा होता है। ओके, तो यहाँ पे डबल बॉन्ड और डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड ब्रेक हुए और सभी कार्बन के साथ क्या जुड़े? क्लोरीन। सो दिस वी कैन से इट इज अ हेक्साक्लोरोसाइक्लोहेक्सेन, हेक्साक्लोरोसाइक्लोहेक्सेन। अंडरस्टैंड? तो ये मिल गया। नाउ थर्ड वन वी कैन आल्सो से just like on heating this benzene ring with the one molecules, just like see here ozone. Here third one, reaction of benzene with the ozone. यहाँ पे देखो C6H6 है. When it is a react with the ozone O3, right? So यहाँ पे क्या मिलेगा? C6H6 और कितने मोल? O3 thrice. 3 moles of ozone will be there. So this we can say it as a benzene triozonate. We can say this benzene triozonate. This we can say it is a benzene. And now again, when you apply heat or hydrolysis will be take place, can you carry out the hydrolysis? So क्या आएगा? Hydrolysis means what? 7 plus H2O. राइट, हमने ओजोनोलिसिस में पढ़ा था। तो यहाँ से क्या आएगा? तो ये 3 moles CHO और यहाँ पे भी CHO. This we can say, and here 3 moles H2O2 peroxide will be released. Understand? So this we can say Granzar. Is it clear? So these things you have to know. But यहाँ पे देखो कि बेंजीन की रिंग थी तो उसमें ओजोन, ट्राइओजोन, 3 ozone, oxygen will be, pi bond will be break and the oxygen will be attached. Right? And thus we get 3 moles of CHO. That means Granzar or ethane diamide. Is it clear? So all these things you have to know, right? And that's why we can say that in the benzene, यहाँ पे देखो कि अगर बेंजीन की हाइड्रोजन, क्लोरीन और ओजोन के साथ रिएक्शन होती है तो यहाँ पे क्या होता है? हाइड्रोजन का सब्स्टिट्यूशन होता है, राइट? ये सब में हाइड्रोजन का सब्स्टिट्यूशन हुआ, बट दिस इज नॉट करेक्ट क्योंकि हाइड्रोजन, क्योंकि यहाँ पे बेंजीन में जो 3 पाई बॉन्ड है ना, इस सभी रिएक्शन में 3 पाई बॉन्ड ब्रेक हुए। ये देखो तीनों ब्रेक हुए और सभी कार्बन के साथ क्या हुआ? अटैच क्लोरीन। पर हमने तो ऐसा पढ़ा कि बेंजीन में हाइड्रोजन का सब्स्टिट्यूशन होता है। तो आप देखते हैं, पहले ये नोट डाउन कर लो, फिर बाद में देखते हैं।
दूसरे साइंटिस्ट। अभी देखो क्या होगा, इसमें तो पाइलॉट ब्रेक हुए। अभी देखो केक्यूले ने जो बेंजीन का स्ट्रक्चर सजेस्ट किया, केक्यूल सजेस्ट द स्ट्रक्चर ऑफ बेंजीन, केक्यूल सजेस्ट द स्ट्रक्चर ऑफ बेंजीन। चलो केक्यूले ने क्या कहा कि कौन सा स्ट्रक्चर होना चाहिए बेंजीन का, तो केक्यूले ने ऐसा बोला कि बेंजीन का स्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए, राइट। ये तो हमने पढ़ा है दैट ईच कार्बन कंटेनिंग वन more hydrogen, double bond and double bond, और यू कैन आल्सो राइट डाउन दिस वे आल्सो, इसको भी हम क्या बोलते हैं, तो बेंजीन, अंडरस्टैंड, राइट। तो ऑन हीटिंग 1 mole of benzene with 1 mole of Br, केक्यूले ने ऐसा कहा कि अगर मेरे बेंजीन है C6H6 and when I heat it with the Br2, right, in the presence of FeBr3 as a catalyst, FeBr3, and when you apply the heat, then you can get C6H5Br plus HBr will be released. So this we can say bromobenzene. इसको क्या बोलते हैं, ब्रोमोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन। ये केक्यूले ने ऐसा बताया कि अगर बेंजीन की हैलोजन के साथ रिएक्शन होती है तो ये देयर इज नो पॉसिबल आइसोमर्स आर देयर, दैट यू वन नो दैट, राइट, एंड टेम्परेचर विल बी नेसेसरी सो दैट द रिएक्शन कैन बी कैरिड आउट। अगर from the above reaction it is proved that 6 carbon and 6 hydrogen of benzene are equivalent in the position and in the reactivity। यहाँ से हम ऐसा लिख सकते हैं कि there is no possible isomers in the monosubstituted benzene, there is no possible isomers in mono substituted benzene. Why? Because from this above reaction we can, it is proved that from above reaction it is proved from above reaction it is proved that what 6 carbon and 6 hydrogen of benzene are equivalent, 6 carbon and 6 hydrogen of benzene are equivalent, understand, is it clear? And that's why, and in reactivity also, right, तो ये सब हमको मालूम होना चाहिए। Now on second substitution you can get the 3 possible isomers, just like a second में देख लें C6H5Br है और again it will be react with the Br3, okay, in the presence of FeBr3, in the presence of FeBr3 and apply heat, then if you get the dibromobenzene, this we can say C6H4Br2 and plus HBr, this we can say dibromobenzene। now we can say अगर सेकंड सब्स्टिट्यूशन हुआ तो कौन सी पोजीशन पे लगेगा, तो नाउ whenever the first substitution will be there, at that time all the 6 carbon and 6 hydrogen are equivalent। अगर एक सब्स्टिट्यूशन हाइड्रोजन का होता है तो बाकी के 5 कार्बन इक्विवेलेंट नहीं होते, राइट। From the above reaction it is said that during the second substitution 6 carbon atom of the benzene are not equivalent। You can say from
the above reaction, ये reaction है ना, it can be said that during second substitution 6 carbon atom, second substitution 6 carbon atom of benzene are not equivalent, of benzene are not equivalent. Understand? And thus, as a result, calculate give the structure of the benzene. 3 double bond arrange alternately and this bond continuously and rapidly changes position. From this result, we can say the calculate give the structure of the benzene. क्या कि the structure of benzene which have contained 3 double bond. Thus, in the structure of benzene, it contains 3 double bond, right, are arranged alternately, right, are arranged alternately, and this bond continuously and very rapidly, and this bond continuously and very rapidly change its position. Change its position in the benzene ring. Understand? So all these things you have to know. This is the structure of the benzene which can be given by the calculator. Understand? So here, see here, the structure is just like this. अगर pi bond यहाँ पे है, तो it is equivalent structure. और ये क्या होगा कि यहाँ पे भी continuously it will changes position. Understand? So this is the structure of benzene which can be given by the calculator. Understand? So all these things you have to know very well. So in this video up to here it's enough. Right? In the next video also we are going to discuss about the physical properties as well as the chemical properties of aromatic compound. Okay? So thank you very much.